Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di Jeng Ipi Channel, yaitu salah satu channel yang akan selalu membahas masalah dan solusi. Nah, di video kali ini saya akan berbagi kepada teman-teman bahwa ada satu hal yang harus kita cek ketika kita sudah melakukan bongkar mesin. Jadi yang harus kita cek ini adalah jalannya pompa oli, lancar atau enggak, naik atau enggak olinya ke bagian head. Karena sudah banyak kasus setelah 2 minggu dari motor dibongkar, motornya harus dibongkar lagi. Kenapa? Karena olinya nggak naik ke bagian head, jadi noken as, pelatuk dan lain sebagainya rusak lagi karena nggak kebagian oli. Nah itulah ya teman-teman ya, yang namanya orang tempatnya lupa dan hilap. Makanya di sini saya saling mengingatkan kepada teman-teman bahwa ketika kita sudah melakukan bongkar mesin, motor sudah hidup, hal terakhir yang harus kita cek adalah jalannya pompa oli ini. Paham ya teman-teman ya? Seperti di video ini terlihat bahwa olinya muncrat ya. Olinya muncrat itu menandakan bahwa pompa olinya berjalan dengan lancar. Jadi jangan sampai kita sudah mengorbankan waktu, tenaga, materi dan lain sebagainya, itu semua sia-sia akibat hal seperti tadi. Makanya jika menurut teman-teman video ini bermanfaat, silahkan teman-teman share, bagikan ke media sosial teman-teman, baik itu ke kerabat, saudara dan lain sebagainya. Jika teman-teman suka video ini silahkan like. Jika ada pertanyaan silahkan komen di bawah. Jangan lupa subscribe dan sampai jumpa di video saya selanjutnya.